Prezidente Repúblika apoia desizaun governu hodi kansela projetu Pelican Paradise, no mós husu konstrui otél sinku estrela no sentru konvensaun iha fatin ne'e. Relasiona ho desizaun governu nian hodi kansela projetu Pelican Paradise iha área Tibar, tanba la hatudu progresu ruma. Iha aeroportu Comoro, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, ne'e desizaun governu nian, nia parte apoiu totalmente. Ramos Horta afirma, implementasaun projetu ne'e la hatudu progresu ruma, la'ós tanba sala husi empreza de'it, maibé inklui mós governu, tanba la kumpre kompromisu atu apoiu eletrisidade no bee ba empreza ne'ebé tau ona iha akordu. Se governu kansela, ne'e desizaun governu nian, i por um lado di'ak tanba prosesu ne'e la'o ona tinan 15 tan. La'ós de'it Pelican Paradise nia sala. Tanba governu mós tinan sira-nia laran ne'e la kumpre mós kompromisu ne'ebé iha akordu be halo ne'e. Por ezemplu, governu mak tenke dada eletrisidade. Governu mak tenke dada bee ba fatin ne'e. I maibé Pelican Paradise mós podia hatudu inisiativa ne'e, buat ne'e podia halo kedas. Portantu, iha urjente atu halo otél ida sinku estrelas, sentru konvensaun ba simeira ASEAN nian. Entaun, ha'u konkorda ho governu halo ida-ne'e. Tanba iha fatin seluk rai balun iha Dili laran, iha Hera, ke entrega ba investidór balun, nasionál ou internasionál, sira la halo buat ruma, entaun di'ak liu governu halo hanesan rai boot ida iha be besik Hera ne'ebá ne'e. Ha'u la hatene sé maka okupa. Maibé rai ne'e di'ak tebetebes, ha'u hatete tiha ona ba Primeiru-Ministru. Di'ak liu haree mós rai ne'ebá ne'e. Xefe Estadu propoin ba governu atu konstrui fali otél sinku estrelas no sentru konvensaun iha fatin projetu Pelican Paradise ne'e, tanba iha tinan 2029 Timor-Leste sei lidera simeira ASEAN. I ne'ebá ha'u hanoin governu nia preokupasaun atu halo otél ida sinku estrelas ou sentru konvensaun ke ita presiza ba simeira no 2029. Ne'e mak ha'u hanoin governu nia intensaun. Governu nia intensaun mós, ita-boot sira rona tiha ona atu halo sentru konvensaun iha Portu Dili. Foin daudaun, semana ida liubá, ko'alia maun Xanana, ne'e mós sei kontinua planu nafatin, mas ita presiza otél la'ós ida ka rua. Presiza fatin lubuk ida ba otél, presiza fatin ba embaixada sira be husu atu loke iha ne'e, ita hanesan stress uitoan, la konsege hetan rai. Ne'e duni mak governu halo desizaun, sé mak la simu tiha rai atu halo dezenvolvimentu la halo, governu kaer fila fali, entrega ba sé mak iha kapasidade finanseira kbiit para halo. Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós husu ba governu, liuliu Ministériu Justisa, atu foti fali rai sira ne'ebé antes ne'e governu entrega ona ba empreza nasionál no internasionál atu halo investimentu, maibé ladauk implementa to'o ohin loron. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.